criminel a mené en ces lieux, et lorsqu'avec frayeur je parais à vos yeux, que sur mon innocence à peine je me fie, vous m'offrez tout d'un coup la place de ta vie. Je vous ai dit que je la répudie. Ayez moins de frayeur ou moins de modestie. N'accusez pas mon choix d'aveuglement, je vous réponds de vous. Consentez, seulement. Le ciel connaît, Seigneur, le fond de ma pensée. Je ne me flatte point d'une gloire insensée. Je sais de vos présents mesurer la grandeur, mais plus seront sûrement répondrait la splendeur, plus il me ferait honte et mettrait en lumière le crime d'en savoir dépouiller les litières. C'est de ses intérêts prendre beaucoup de soin, madame. Et l'amitié ne peut aller plus loin. Et pour Britannicus... J'aime Britannicus. Je lui fus destiné, quand l'Empire devait suivre son hyménée. Britannicus est seul, quelque ennui qui le presse. Il ne voit dans son sort que moi qui s'intéresse. Et n'a pour tout plaisir, Seigneur, que quelques pleurs qui lui font quelquefois oublier ses malheurs. Et ce sont ses plaisirs et ses pleurs que j'envie, que tout autre que lui me paierait de sa vie. Mais je réserve à ce prince un traitement plus doux. Madame, il va bientôt paraître devant vous. Ah, Seigneur, vos vertus m'ont toujours assuré. Je pouvais, de ces lieux, lui défendre l'entrée. Je ne veux point le perdre. Il vaut mieux que lui-même entende son arrêt de la bouche qu'il aime. Si ces jours vous sont chers, éloignez-le de vous, sans qu'il n'ait aucun lieu de me croire jaloux. De son bannissement, prenez sur vous l'offense. Et... soit par vos discours, soit par votre silence, du moins par vos froideurs, faites-lui concevoir qu'il doit porter ailleurs ses vœux et son espoir. Moi, que je lui prononce un arrêt si sévère, ma bouche mille fois lui jura le contraire, quand même jusque-là je pourrais me trahir. Mes yeux lui défendront, Seigneur, de m'obéir. Je commence à le croire. J'ai longtemps résisté à cette pensée, en me disant, Vladimir, sois raisonnable, tu n'as pas encore tout vu. Et je reprenais le combat. Ah bah, te revoilà, toi? Tu crois? Je suis content de te voir. Je te croyais parti pour toujours. Moi aussi. Que faire pour fêter cette réunion? Oh, lève-toi que je t'embrasse. Plus tard. Et on peut savoir où monsieur a passé la nuit? Dans le fossé. Un fossé? Où ça? Là-bas. Et on t'a pas battu? Si. Oh. Toujours les mêmes, hein? Les mêmes? Je ne sais pas. Quand même, depuis le temps, je me demande ce que tu serais devenu sans moi. Tu ne serais plus qu'un tas de petits ossements.
à l'heure qu'il est. Pas d'erreur. Et après? C'est trop pour un seul homme. D'un autre côté, à quoi bon se décourager? Voilà ce que je me dis. Il fallait y penser. Il y a une éternité, vers 1900. Aide-moi à retirer cette saloperie! La main dans la main, on se serait jeté en bas de la tour Eiffel, parmi les premiers. Maintenant, il est trop tard. On ne nous laisserait même plus entrer. Qu'est-ce que tu fais? J'essaye de me déchausser. Ça ne t'est jamais arrivé à toi? Combien de fois je t'ai dit qu'il fallait les enlever tous les jours? Tu ferais mieux de m'écouter. Aide-moi. Tu as mal? Tu as mal? On me demande si j'ai mal?